Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 11:37 a.m. Eastern Standard Time, Saturday, March 3rd, 2012. A blowing snow warning is issued for Orangeville, Grand Valley, Southern Dufferin County. A wind warning is continued for City of Toronto, City of Hamilton, Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton, Caledon, Vaughan, Richmond Hill, Markham, Newmarket, Georgina, Northern York Region, Pickering, Oshawa, Southern Durham Region, Uxbridge, Beaverton, Northern Durham Region, and Orangeville, Grand Valley, Southern Dufferin County. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 11h37, heure normale de l'Est, le samedi 3 mars 2012. Un avertissement de poudrerie est émis pour Orangeville, Grand Valley, comté de Dufferin, sud. Un avertissement de vent violent est maintenu pour la ville de Toronto, la ville de Hamilton,